ekkan hoda batta hobar lai. Mui iyen hojim. Indi Tujumo agaror Andarmanik hiyongot jibe nahi thai Ayushman Moitri Priyo Bhikkhu, mui iyot tomare, toma sidu ekkan tar iyot mulloban upodes ba dhormo dan guribatte tare mui hojoli gurilung. Toi, jai hok, ek sapta age porologoto oye Malay Chakmar uddesho guri ayojito punyo hola Buddho Murti Dan, Songho Dan, Osto Poriskar Dan, sei somoye nanabidho danor onusthanot den ekkan hoda hobar ekkenedi bego age. Buddhore, dhormore, songhore, ma bap guru thakur pachan punyo gunore madat ragenei sosroddha chitte bondona janangor. Iyot uposthit tomar amar bekkunor suporicito, bekkunottun bego dangor otte. Demagiri Sudokko Bihar Odhyokko porom sroddheyo Sumoy Jyoti Thero Bhante Rahiyo, juju bojongor, iyot jidukkun bhikkhu songho agon, tarareyo bekkunore juju bojenei. Te tomare joto jonmo jonmantore punyo rasi ubattore dan guri dinedi, mui hoyekkan dhormo hoda hobatte ejangor. Manuj olode ami hobor pei. Jormo ole mora pore, bana molo ega oile mojje, tai noi. Tomattun, amattun, bekkunottun se podedi ja poribo. Hoito te mor ei jonomot attiyo no oleyo, jormo jormantore te mor attiyo elo, senottei idu enei Nunsuri Benuban Buddho Viharot enei, ta idu mui tar onusthanot, punyo onusthanot mili pacchonge, mui hub khushi. Te sroddheyo bhante anekkon dhormo hoda hobatte sujog guri di ebong kritoggota prokash gorongor. Jiddur parong, jiddur janong, hoyekkan badi badi hoda bujei di jem ebong degei di jem je bekkune jani paride olode manuj jormo ole mora porede, siyen bekkune hobor pei. Ecche je Buddho Murti Dan, Songho Dan, Osto Poriskar Dan guri dor ta uddesho guri dugo jagat thele dugottun mukto ok ebong suk ani olode dan gora jai. Senotte olode dan dena ortho olode nanan bido, tar judi lagede jagat thele, je jagat jeinei jei lage, se jagat gele lagibo ebong pebo. Ar no lagede jagat judi thai oi, judi tar iyeni hamot no lagede oi, ei danani tomar jonmo jonmantore tomare upokar goribo ebong tomar punyo sonchoy obo, ei punyo loi sugi oba ebong dugottun mukto oba. Senottei Bhogoban Buddho hoye je ami huggo sutropat guri dei, Tiriguddo Sutro, ebong sibe uddesho guri olode Tiriguddo Sutro bo pat guri dile olode jibe je na hoide jibe jonmo oye mrittu bektibo mori jeye, taro hi na hoide judi sedokke dugot thele mukto oi para, se sutro bo loi dugottun mukto oi pare, ebong ki je jagat thele, ade pijok, judi preto hole thele, sibe se sutro bo hoi dile olode sottun uddor oi jei pare. Tinan jagat nahi bile tara sekke guri sobone digan judi uddor oi jei no parile, tinan jagat ba sangudurot, tin doboda podot, ekke guri hi nang hoide, goro hunot sedokke guri nahi bile sopno digan, senotte olode Tiriguddo Sutro bo ami pat guri dei, jeno dugottun mukto oi para. sedokke jagat judi jonmo grohon gorile goi dugottun mukto oi para. Senotte ami se sutrobo pat guri dei. Aro olode Sroddheyo Bhante hina hoide je iyabo sujukko guri de jekken, ja juri pacchong, ja hoi parongor, moro sartok obo, ebong tumi judi buji parode oi, tomaro sartok obo, mor punyo obo, senottei. Bes, ar hoda no honei, hoyekkan hoda honei, mui Bhantere somoyan dinei di, hina hoide te hobo, Sroddheyo Bhante tomare dol dol hoda hoi dibo, bej ar hoda no honei, ses guribar ekkan di aro ekku. Buddhore, dhormore, songhore, ma bap guru thakur pacchantun nei gunore madat ragenei sosroddha chitte bondona gurinei, Bhante dagire bondona gurinei, mor judi jonmo jonmantore dano bosilung oi, bhabona judi punyo rasi se thai jai, se punyo rasi obatore guri dinei di, sugi o dugottun mukto edokke ashirbad guri prodan gurinei, hoyekkan dhormo hoda iyot jai dilung, sobbe ses guri dilung. Age, hono age. Ekku gele gabi boi debong di de. Hi hobo bekkani hobor pan de. Aha. Siyen do hobor do, siyen do. Idu tuli dibe de yau. Tuli no di. Accha, jai hok. Ei. Hello. Accha, jai hok. Ei, ami ikkunu tahole aro hamakkai hoda batta sunibong Dilomon Suri Hiyongor bhantebottun. Te tumi bekkune hi hoide sroddha bora monot sunibalai seba, bujibalai chesta guriba. Mui iyot hamakkai dhormo dan guribatte bade ekkan upodes dibalai. Ei Ayushman Priyajyoti Thero bhantebore siddhi bol guri hojoli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo Triratnayo. Ecche ayojito tomar amar porolokgoto gyatibor hito suk mongolor uddesye guri ayojito saptahik kriya mohoti punyo onusthanot mui sorboprothom bondona janang debo monusyogonor nirban potho prodorshok porom korunamoy Bhogoban Buddho, otopor monchot upobisto pujoniyo onuttor punyokhetro bhikkhu songho, punyokami upasok upasika mondoli, te lamba lambi hoda hi hobong, din mane se hodani tumi hobor po. Asole hintu oi, guji guji siyeni. Asole guji guji siyeni, amatte guji guji de ai. Buddhor hoda do guji guji noi. 45 bojoro hoda. 45 bojor dhormo prochar guri jeyede. Te hi bana ei hodani hoyede. Siyan manuchchune prothomot ejede hon dokke sore o sore aro ecche guri A B C D guri. Tar pore one o dibo, two dibo, three dibo, ei babotte guri tara modade lega thum goron noi. Te iyot olode Ponchosil loi judi pale pale nirbano hoda bad, Ponchosil loi Brahmolok porjonto jei para jai. Kintu nikhut bhabe Ponchosil acchar niyom niti paloi manujo hoijon gora agon. Senotte guji guji siyen no gore. Issulo jara matto jiye, jemni no parle mane pora bodole no de, guji guji suot. Ami tumi yo bekkun je suot. Se Ponchosil paro no pari, te hudu aro amattun lagede olode nuo nuo hoda. Nole hoda do hono sej nei, dhormo ugure do hono sej nei. Te dano hoda hono hi hobong, iyen do tumi hobor po. Bhogoban Buddho hoyede bo, "Yo vassa sataṃ jīvito upāyo samāhito, ekahaṃ jīvitaṃ seyyo bhayavantassa jāyanotthiti." Hindu sastro mote agede, 80 sohosro bar bibhinno jonit poribromon goranar por ek jonmo manob jibon lab guribar jai. Buddho sastro hintu aro kothin. Ikko sil judi, pattor judi panit fele dile, panit je puribo de, ekjone siyottun tuli ani no pan, ekjone tulinei no anile, sibe ar udi no pare ar. Hajar manye tuli de pore. Tar ortho olode ei otibo durlob Manusso jonmo lab goranar por ekbar judi se manusso jonmobo tar moddhe hese gele arai, jemni se ar manusso jonmo lab guri no pare, temni hito hito gyan no thai. E se jinissan olode iyo bassa satang jibe, orthat manob jibon lab goranar por jara orthat murkhami, orthat ogyan murkhotar sahit soto bosor baji thana saite progga somprojukto adorsomoy dharmik jibonot ekdin baji thana yo sreyo hoyede. Kintu ei je nobin boyosot te itte gelo goi. Iyen amaro age, tomaro age, taro age. Iyen bana te mojje siyen noi. Iyen birat ekkan poradi gelode, jonmo jonmantoror moddhe judi siyenne amar sotruta judi thaide oi bile bondhu rupe ene siyenne poradi jandoi. Senotte olode eke oporor proti sohomormita, moitri bhab bekkunottun poson gorana dorkar. Ei je hi elo, Deboratto hi elo, Bodhisotto hi elo, Suddhodon hi elo, Maya Devi hi elo, Gotomi hi elo. Asole jonmo jonmantore sei manuchun tara bibhinno rupe parami puron lab oi onnodi. Ek jonmo sotruta ole se jonmo jonmantor sotruta onnoi. Tumi do ejabot dhori je suni ejjo parapang, jemon Kali Dokkini golpobo. Kali Dokkini golpobot agede bo, hub dol tara nek swami stri dampotto jibon, dampotto sukhimoy jibon hadadon. Kintu durbhagyo tarattun hono sontan lab no onar karone e siyen kebol mono duk, no ole ekkan suk. Ekdine mileboi hotte Sanekkore, "Tui aro ekko mok lo. Sibettun judi guro ole mui nijo puo dokke guri sem mui." Ute no, raji noi. Ses porjonto te nije bose dibai ani degoi ikku. Ani dinedi oi. Hoyekdin pore milebo sontan sombhoba oye. Er por motamoti ei sibere morottoi ta nuo mokkore lalon palon gore, hoto nuniye gore, hoto kisu gore. E tattun ebar hingse udi jeyegoi. Ba, tare buani dine dide ekke meri iyon oi diya. Ei ebar hi gora jai, hingse monobhab udinei, tare hotte hondokke, "Bon, to gurobo homole obo, more ekkena hoi." Te bicche gurinei hoi. Daru proyog guri de sibere mare guri hodo guri di pari. Se pore di, hotte, "Oh, hoto aja elo, mo puduk guri palem, tui hudebe, ebar ole aro hoi." Aro guro pedot nei, sibeyo mare fele di, erpor tinno mare fele di. Ute hobor peye, sang sale muiyo tare hi guri parong. Te se poredi, te Orissa nojji, tore hi gora jai. Se poredi, hono ekkan jagat jonmo olakkoi, ekko ole oyegoi bilei, ekko oyegoi huro. Huro boi sob udore bilei boi hedegoi, boda ole bilei boi hedegoi. Ene ene tariye hedegoi. Ute hobor peye, muiyo sang sale tore ei protisod neje parong na no parong. Aro ek jonmot ute oyegoi huro, iye, ekko bak, ute oyegoi ekko oring. Oringo sob udore bakko hai oi. Jedi oringo jo helo oi. Ei bhabe tara modani. Hoi Buddhantor kolpo tara otit oye protisod neja neji, neja neji oye. Ses porjonto Gautam Buddho amol pollo gi. Gautam Buddho amole tuli degi, ikko olo oi manobi, ikko oi jokkini. Motamuti se kali jokkini dristi hoyede. E motamuti ui te se griho bodhu oi po hudele ute jola bole jokkini hedegoi. Ei bhabe gotte gotte aro ekbar guro obar para hoye, guro pedot oye, mane obar okto oye jer, hoyekdin bagi elo, ba sinye obo se oittat. Than ekkore hotte mileboi. Mile ei gurobo mui mama dai dugu dam mui. Tui gorot thak, nohole jokkini aro hei dibogoi. De ja ja. Jiyegoi, indi jokkini sorattun ei ai, ijeb guri saide, "Oma, pholoni guro hodo ecche helle obar hoda." Noi, ijeb de besto mode jesang. Jeyede, ar tara do jokkini, jokko icche moto tara ja icche rup dharon guri paron, riddhi proyog gurinei, ekko samanno oi Se ta mokko boyos oye guri ikko mile onei jeye. Bonoi, a bebe hudu jeye? A, hi guribo ar, gurogun ole rage no pari, jokkini hedegoi. Ei senottai ta mada idu jiyede. U homole, ei bej dine no munde jiyede, akka jadi ede lab nei. Ta hundi jeye, bile indi jiyede. Dege diye. Erpor bayu bege de daba. Ude sekke gurobo oye, ada podot jola ule de, te jokkini ejer. Uru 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 jar. Kintu tara se ekjon loralori gotton de, undi Srabosti Jetabonottun Gautam Buddho sei age. Te degette tara morari jal pelai para guri, hamakkai indi ebar. Te se ekjon gocche de, ta indi jan para. Ei morari jade jade Buddho se ekjon tara itte bilinei bana ekko dhormo sobha ayojon gocche de. Jeye jala hule hule Bhogoban rokka gor, jokkini mo pubore heder loi. Ei bana siyot gojei degoi, ta hure tui de Buddhor hure, jokkini attan ye bana rok oyede. Buddho isa jokkini attan no mare. Te Buddho hudi godi ai. Jonmo jonmantor kahini. Ei obosta, ei obosta, ei obosta, ei obosta. Senottai ikke judi tui sar pobo gai, aro te tui nibodot protisod, protisod soltei thebo. Kajei iye somadan, iyen ses ona dorkar. Te sittun duri jokkinore bujelo, sittun duri te santo sisto ojiyonnoi. Te senotte olode lamba lambi hodayo hi. Iyen do bicche juriba dan, dan, danan do hintu bicche sohoj, aro kothin. Kintu asole idu jinissan, idu ekkan je gom lage mui. Mizoramot hitte, hitte gom lage mor. Mui manyo onyo bhante ono hoda hono, dejottun onek bhante ecchon. Mor idu gom lagede olode dhormo hoda hode idu ekkan sadinota jinissan age. Jukti songoto hoda hole ja, jiyen hoda sari pare. Ei jabot dhuri onek kichu hoda hoi ejong, sari ejong, ore ja arong, ecche ecche sari parim. Kintu ama idu mabi mabi hoi pai. Hono undi ekka bari pora loine nai, ei obosta. Sidu royong, mui juro sidu royong, Kaptai royong, jemon mui hon suk suk iye, la pange siyeni. He, di sojjo obo ho. Iye jekka onusthan judi oi, ui tumi, manuj, tomar hi oi, thega dorottun, indi boro Panchurittun, indi Demagirittun, uttun manuj dagibe, goro hure, tomare no dagile tomar monan hi ene lagibo. Mo dayokkun, mo dayokkuni, sigunore je hobange sroddhaban dayok. Onusthan olode songho dan, oito porikkar dan. Poroichanore dagon, more no dagon, sugot sugot. Jeyo no acche, teyo no acche. Se obosta hade ecchong. Mui honge, onekei honge, mane, jonmo jonmantor punyo photele nahi, orthat Buddho hoye, Rabindranath Thakur hoye, koti jonmo thakile bhagyo, sei jon hoi borajyo. Ekko bhikkhu bacche je koti koti jonmo jonmantor punyo phol obode. Mui honge punyo pholo dara jiun bhikkhu oyon. Asole siun Buddho amole jiyon noi. Pabor harone oye de ami. Ar no ole manje ekdok, amone ekdok. Ta sadharon manje dokke sola pire guri no pari. Ar manje do ene amare salam goron. Sadharon manje dokke guri ene sola pire guri. Amaro mone hoi dogane pada adda diber. Sa hebar loi, bajar juba era maj bejodon. Se sai sot no baje do guri pire jana. Aro onek kisu niyom niti. Somola adamot ikko mok bhante elode doganot sa loi. Dayok ikko hotte, "A bhante, iyen to sadi oye aji. A doganot tomare bhante iye sa ana." Bhante hotte, "Ki, kaine ki oye? Tomar poisa diye kaine ami. Ami adam moddhe bekkunottun ami boro. Ami jibe icche guri paribo. Tumi na amare guru mani toile amar samne biri sigiri no khaito dorkar. Akkol ase ni? Tumi kilai khai?" Udo uri dayokkunore dore ami tun ta pore de. Othoso dayokkor usit olode bhante uno je mod khai diye somoy te inu no ana. Kintu ekkan hi dorkar age jiyong, jogar bokkibo dai to bujjonne ganja guno, bobo se sana ano dokkore gore. Hi guri mai sindi no ole no, goran guri. Tara do hono hissu noi. Tara aro bhante hudu dibe jai, hiyo mari ko. Te ei obosta, hudu dole ami debe. Ei se anta amar Borma to tara jade, Suloan sobon dekki. Gum bejana puribe, sottoan degana dorkar, iyeni degana dorkar hoda. Jao. Te sindi siyen gelo. Te sen ta idu je sadhinotan age, sidu siyen no age. Iyen hobaite jene hi lage? Tar modade gorot obosta, iyo modar obosta, uno manuj aibo. Porosali manuj aibo. Thandu bhante ucche gore de ai. Idu do ebon no ode Thandu bhante. Ta hodani. Aja aro je sari ari mi gabang. Iyen mo hoda noi ede. Te ami disi no mote. Judi mo bade bade ekdin do hoi jang, eben norogot jang. Thandu bhante. Bhante tara hi hobe? Ekkan tuli didong goi je 2 nombor rubber band prokolpo. Te desona hoino bole rag ude sibi. Probhabsali manuj hintu, sikkito manuj, hub giyani. Oi ami ekka rage rage ekka direct hobode. Te oi Buddho pujo bhante bhante bujei dilong goi. Buddho pujo je songhodan hoito hoito jani uri urai. Muktipada bhante olo, ete upani Biharor bile sujoggo Bihar odhyokko Jinananda bhante hissu hobo. Tai yo hotte, uni hono bele rag ude, bek bole bole hotte ai. Ah, hitte duo more, mo hodani ar sallo, ar sallo, ete gom noi bai. Arombot holo. Tumi norogot jeba. Ikko rok soda manuj age, sibe ora siyen hi age ora. Ettoman songhodan guritte hi, ami songhodan guritte hi norogot jeba itte nahi? Jebade, tumi songho bej goro. Hiya? Je ekkan hoda hoi, Buddho hodani hor. Ei alada alada tomar. Tara je hodani hodon, je montro, ami aro siyeni hotte. Te siloban lage tomar, thermometer iyan no bano. Porne hoide sil barai. Ikke bile bujje no hotte, molle te hobor pebe de hona hudu jai, ikke no obo. Tara olo ekka siloban, ami pattorban. Goja gujitte honna thiye obode. Ekkere mujone tujone diyai di. Edok guri toma Bhogobanun bani thobak, ei guri sai di. Edok guri bani thobak, tai bile tai ekkon nui bekkoi sugot. Jene je bile hobak hoi di. Hi bhante, tumiyo iyot? Oi, ai otte. A bhante sidu tara tara bor bor hotel sibodan gocche, e bor bor songhodan gocche. Tomareyo dakke, tar boitte kono dakke. A pojani bak guri dede do. Tara gari eni, iye toma gari eni do bom dami dami jinis ani bekkani tumi deyoi. Ar tarare do bana poja poja holaun, dhupkadi, mombatti un dey di. Ai edu bollong ni hiye. Siyen hode hode bile dagottun aro goi hobo. Jodoi mo goda uno tara idu bolong idi. Kono noro dai hode uno hoda durinei jiben mujungot pore sibe dole seba pujo gurinei i dole dage sorgo dagannoi ami muri nide idu. Te siyen hode hode bile ebak bile jomduttun hada hada gajjoi hangen se se mugure bakkoi. Hi morotta iyot? Jok. Mugure mugure bile jokke nibe gadot bore bakkoi diye. Gadot dorana lumi bekkoi bile. Debodotto bile sire babe ni hobo edi. Aro bage anye amone no ader. Indi mora uri. Siyen hode hode oi sojjo no ode ikko mile de na oi hanani ranga hocche de. Siyen hode de. Ei, tattun sojjo no or. Hanani ranga gocche or. Se mile boi honna bhante. Tui, tui hor. Ami hodong sot jagat sare no along. Te pare de. Te dayo bai du ole, ekkena hi lage suot. Uo boyo dangor lage, heyeyo dangor lage. Leya pora no lage. Ei, jetta sona, hobar nayo, kono ar dai. Ei olode hoda. Te sroddhaban upasok upasika mondoli, iyen bana ta hodan bile noi, mo hodan bile noi. Tomar ham olode, dayok dayikar ham olode hondokke bhikkhu sramon brahmon gurujon jiguno tarare sroddha somman gorana. Ei hodan do di mane hoye jabo. Te hitte sidokke olo? Geto Bharot, amar je bhikkhu, ek maj kothin sibor dan noi, bhikkhu songho conference olo. Te conference-ot je hoto hoito ami je hobor pei. Motadi thade gada gadi, hada hadi, hade hoito, thade hoito, gum jade hoito, gadana hoito, tin, ser din sang sikke ditte pei. Ei obosta, iju mane bhante une onek ekkena ei je exercise gottak, ekka hele ekku dibore exercise gottak. Ei obosta. Se obosta harare hon dokke, te hi holo, ei, mo chairman Bimal Gandhi elo, Silurottun ui Mastor ikko elo. Te hoijon ekkan gari loi jeyegoi. Tar mane ui tarayo amar poredi, tara aro bor bhante une bujibatte ai. Te mui se sidu do mate jede, ama mastor babu, iye, tumi se bile jebade noi, bile jebong bhante. Te muiyo tomar loi jebarim ni. Mui jaga age to, paribi, paribi bhante. Hoda batta de ekkan thik olo. Oi je dibo mate je phone no ore ar. Ikko alada manje phone gocche de. Bhante, toloi de hoda dine iye olode. Nua dibere de. Amar manuj de aro no gele no saron nai tai. Te se poredi se, ui siluro se mastor bo loi. Ui se jibe mane mana January bere ki, sibe olode hojoli suri gocche. Tara dijone hojoli gocche. Mui je jaga ekkan seat hali elo, hintu tai bhante de hoda duo. Ar tumi aro manuj jani aje, je tobo aje. Are bhante manuj te jagari bai jebo. Ui je dogai bhante. Ar bhante bo jagari bai jebare. Ar se tai ekkan sino aro. Othoso e hodani bhante dile hode are ekka so da jo bo bara no loyo, ei so, e hodani one a hudu sini. Jagari agede seat ano nei ar mo. Te iyen judi hole, ta to dui side pujor suri mondirot judi jar hono pare, ta to mere salam no goribo, dega no goribo, siyong no dibo. Judi hono pare sidu tangoi, ei bhante bo jedok jon mui siyong no ema, iyeni dai ba tun hakke ase. Ami bhante dile he no ebo, ei babotte ohongkari tun hakke. Se ohongkaro porinam di, isi eno hoi, ekka sai guri din. Tumi to era agedi yo hoyong, borsokar montri hodan, din bichar hajar montri go, ekdike Brahmon, opordike Prodhan Montri, Bhogoban Buddhor siccho Orohot Kattayon, Gijjobut porbodot jara Buddho oye tara pura, hama se porbottan okkore, ade denge duri duri lage lage dibo. E sot digine kumontobbo gocche de, borsokar montri, u bhante bo dokkan sobe, ekkore lamele de ade denge duri duri bandor odok. Te siyen do hoye, hissu nei ar, Buddho honna bujodoi, Buddho hotte, borsokar montri judi, te ekhono se Kattayon bhante dukko masai thaite mongol. Nohole se je Orohot bhante kormo oi thele moronor por te nije bandor oi jebo. Se siyen montri bo sugi. Montri bo etto ohongkar oye, sinte gorette, etto ohongkar uttede. Ei siyen age. Mui siyen no dile he no pai se bhante bo, mui montri, hi sai dum mui. Te aro sinde gorette, Buddho dhoron buji hoda no. Benne horone bela dune benne je dube goi siyen je je sotto. Buddho hodano sotto na hono gecche mui. Ele mui di ohongkar jidi mui. Mui komai jo no sembe. Se bhante bottun. Molle male bandor ole hebar ni para. Manuj ta ote gabur sagol loi bili birat pholban gocche de te. Bandor ole hedo oye. Oi bile siun de. E siun onde mane na mokkoto hoti. Man mane ohongkar. Mane na mokkoto ohongkar ede bandor ecche. Mane na mokkoto hoti oti mane na kukkur. Sittun ohongkar ede siun bile moron obo. Kukkur moron. Jemon Sibo mane obo gorbo tumi no hona. Toriya Brahmone oga dhon sompotti bile de manjore manjore dokke no dege sompotti karone ohongkar bajje de. Ei sibe moronor kukkur ecche. Mane na mokkoto hoti oti mane na kukkuro. Khode na ponnogo hoti. Jara oti krodhi ragi, rago sitto loi muri jan, tara moronor por sap ejonnoi. Jemon Osok raja ecche oi sap. Siyot do lega agede Osok raja sap ecche, oi ta sagorani oi bijon bijide onno monosko ne bijonon lagedi. Madabot udibe hoda, ba, eto bojor tomare sason gotton. Buo hale bala sujile de, ene ene muri jeyegoi. Rago sutto muriyo sap ecche goi. Te ta po bile Orohot Mohendro, Orohot Songhomitta po ikko jini Orohot agon hijeni, tara uddo dukko. Amar honna guri guri, amar hi agon? Te senotte olode ei ikkine Uttara idu siyen dega jar. Mui siyen do se mujangor. Ekkena guri tanotte ai siyen de. Bono Biharot je bejalani or, binoybadi, obinoybadi. Ikke tara idu 17 borsa hoide sigun habor pele bebatte. 17 borsa hoide bekkun habor pela puribo. Tar sigun bhikkhu noi. Ede monari ujje habor sugorani bekkani rong bostro porinoto oi. Ei dumar patro sugorade bhikkhu oi. 17 bojor pele tumi nuo guri bhikkhu oyo. Te siyen 1 bosta ebo no, samne bo ole 1 bosta aba. Bad bagi tonne, ammuda sale ikkine aro nuo guri ole, aro sigon ombun. Nuo guri sigon dangor hoda do siyen no. Sotto jinis jadu ole sigon ole osubide. Aro ubon tui poripokko noi. Sara jibonot tui sik tui thele sob somoi sondeho debo, ma, mui bhikkhu oi na noi. Ei je ekka bojor bhikkhu, ammuda bhikkhu soramon, amar din ene bare Changma ohongkari tumi iyen so. Ei je Buddho dhormo luri dukko age. Lurigun so tumi lurigun. Lurigunor age tarar ham elo. Manuj morle, tara do oi se dali baja, tali baja siyen morle, tara do oi se dali baja, tali baja siyen goron no goron, sob age mai tua, muli dena, boiddo ani, aro mora jeda hara gorone sujanola. Mora ek mada di olode iye thai, hara gorone sujanola. Mora ek mada di olode iye thai, huro ikku. Te moddhe duriyan bok guri habana, mora jeda hara. Se huro bo habine agede sigun loi. Iye mo thai. Te senot tai se luriyan uttun ecche. Ei je song song Changmaguno Buddhist, Mokkono Buddhist, Borbuono Buddhist, onek jat Buddhist agon. Ar onyo hono somproday bana iye Changmagunottun lurigun agon. Bhikkhuyo noi, dayogo noi. Hi ek dagi ole pen bidon, ek dagi gujjon, siyan dokke siye. Siyan ole tokon dokke. Asole ama idu dokkene motamoti Osok Raja Buddho dhormoan jiun bicchun bhikkhun bicharon gocche, siyan ekkan hon. Aro olode Shankaracharya rajar amolot jokkene Hindugune ama dhormoan ucched guri dedon, ei sekke ek dagi gujjon oyon, oi sora agare se Shib pujo guri guri oyon. Ei se luri nang don. Rauli honne Rauli. Rauli hode hode luri oyon. Ei te sigun sao. Ei sigun sera Chakma rajdhani guri elo, sidi abar Rangoniya Rajanogor. Burmattun anle Sarnath Bhante re, hub giyani bhante, te ene Theravada dikke dile, toma iyan do bile dokke no. Tumi je luriba no, iyu do bhikkhu no, iyu re bekkun sromon. Sekke elak, Mok luri elak, Borbo luri elak. Te ei se Sarnath Bhante ene, iyen ole edokke no, iyen tomattun habor bela guribo, ei guribo, sei guribo. Sob mule motamoti luri, ei je Borbo lurigun, Mok lurigun, habor belenei nuo guri edokke bhante, ama dokke bhante uposompoda loyon tara. Hintu Changma lurigun boji debo, ek dagi ekku no hong par. Oh, ikke olode mane sigon ombun. Ei no belande. Ei se bisoy ekkan ebo agede ama idu. Tin luri se. Tara bile aro hon bile Rahulor bongsodor bile, Rahul bile Rahul. Rahul do alada dhormo prochar no oi. Te iyot Buddho dhormo loi loi, Buddho bhikkhu ne, arahant ne nirban diye. Te iye alada dhormo proborton gocche na. Ei ama idu se ni aro. Ei Changmattun. Aja aro mo hodani haro ek dagi je gom no lage. Gom no ole, gom no lagile je mui bari side no oro, ei jabottun sari aro. Te mor hodokkani je truti bicchuti oi pare, jodi truti bicchuti oi thale, bhikkhu songhottun jemni songsodon, iye, khoma prarthona gorongor, tomattun songsodon kamona gorongor. Te tumi do hobor po, ei jabot dano sombonde ar lamba lambi hoda yo hi hobong. Ekkene eke opore proti sohomormita monobhab loi bosobas guriba, jedok din thei. Te ui hintu ekkan guri seba, bhante sromon brahmon somosto elore ekkena sob somoi amattun tumi ami no sele honna sebo. Podot osubide dile ekkena tara gari bhara, tari bhara, aro bot bhara, tok bhara no lona dorkar. Hintu se ikko hojo sudi manuchun poicha de ai. Bekkune do no oton. Bekkune do dusarop no gorongor. Hintu se jinissan te no gotto patto. Je jagat bhante bo ekka porishrom gojje, proyojone mui henne jem bhante ecche do. Siyen te guri di patto. Othoso age do buk gojje jaga no te siyen gojje. Manuchun nangano hobor pang no hon. Hintu bai, bai, khub jor ole jebong. Ei, na, oi je samne no. Te eddur porjonto hone tomar amar lokko uddesho bekkunor ek kalabadage thibo, jahate aro ei je songho dan, osto porikkar dan, Buddho murti dan ebong tomar amar dhormiyo pap binimoy arthat bektigoto punyo, jahate iyen loi te uddhogoti oi pare para. Deboloke debo sompotti, manusso logot manusso sompotti, Orthat dharmik ma baba idu jonmo onei, dirgho ayu somponno onei, nijer ebong porore upokar sadon gurinei, jahate Buddhor proshongsito sthan, ojor omor, chiro shanti, chiro suk, nirban dorshon guri pare. Tumi amiyo bekkune ecche ei tara upokar guribar moto hissu nei, ba je thebar prakkale amar onek hissu upokar gocche, dibar moto hissu nei. Ecche ja hissu punyo sompotti orjon gorilong, se punyo sompotti tara bitoron gurinei, jahate te uddogoti oi pare, muiyo toma loge share gurinei, eddur porjonto honei Buddhor uddesye ebong Songho uddesye bondona janei, ebong iyot tumi ja eccho, ei noi jone sigun soho drisyo, odrisyo jogodor sokol muktigami dayok dayika agon, debo brahma agon, nago jago agon, gandharbo kinno agon, bhutan agon, mor ei jonmo jonmantor punyo rasi bitoron guri didi, ebong tomar jonmo jonmantore ja pap goccho, se pappani bekkani mui bhag loi mor songkipto goran iyot somapto guri dilung.